Ce matin, quand je me suis levé, j'étais encore sur la plage d'à côté. Mes yeux, comme des couilles de guêpe, me signalèrent qu'une sieste me guette. Et voilà que devant moi apparaît une bombe enrobée de chocolat. Une bombe aussi belle que Laetitia. Je croyais que je rêvais, alors je lui ai demandé de me titiller afin de faire monter la sève de mon peuplier. Après avoir passé plusieurs minutes comme deux caribous en rut, je demandai le nom de cette gourmandine. Elle m'a dit qu'elle s'appelait Mandarine. Puis elle s'est allongée telle une Augustine qu'on mange à Noël après un chin-chin. Elle enleva sa jupe de fashion victime et commença à faire sa libertine. Je lui ai dit d'une voix très féline: ne fais pas ta mandarine, princesse, petite coquine. Elle caressa mon jean comme Messi caresse le ballon pour l'Argentine. Et là j'avais la bine aussi haute que la muraille de Chine. On a fait l'amour de façon anodine, puis on est sorti pour Ondine. Mais dehors, il y avait une ondine, et je lui ai dit d'une voix masculine: ne fais pas ta mandarine, prends ton pépin quand il fleurit. Elle mit son manteau qui la boudine, et je lui ai dit qu'elle faisait mesquine, qu'elle avait l'air d'un porte-mine, et je lui ai dit d'une voix de sarine: c'est pas ta mandarine, avec ta plure on dirait une radine. On est parti dans ma berline et on est arrivé au drive-in. On a commandé un Big Mac et un sirop de grenadine. Vers des années de bonheur, notre histoire s'achemine. Et comme j'ai plus de rime en in, mon histoire se termine. Le réveil sonne, toujours trop tôt. Mon évasion prend feu. Mon petit filleul, tant attendu, transperce les barrières de mes songes pour tomber en cru. Le pied dehors, j'ai froid. L'esprit s'embrouille et mon écharpe vole. Dans cette salle glaciale, les mots me manquent. Ce toit m'intrigue et le paysage rêve. Cette brume tombante effleure mes sens et me rappelle un été pluvieux, pourtant semblable à tout l'autre. Cet homme aigri, dehors travaille. Les plombs noirs
et les Pyrénées. Ce gilet jaune et gris, tel un petit pissenlit, le protège des éclats de débris. Cette envie de hauteur me fait penser à cette lueur présente les soirs de gaieté. Toutes ces voitures en aligné, toutes ces couleurs, ne parle-t-on pas de personnalité? Ce bruit de fond reflétant l'expression de si belles émotions nuit à la rédaction et perturbe nos ambitions. Mais la tranquillité de cette vue campagnarde apaise ma conscience maintenant éveillée et m'aide à patienter jusqu'à l'été. C'était aujourd'hui dans ma mémoire. J'écris le ré sur la partition, une note dessinée prête à être jouée. J'écris ces sons sur le papier, un ensemble de mots pour essayer de slammer. Plus facile de flâner au travers de mes idées que de choisir les pensées à poser. Ce tambour qui frappe dans ma tête reflète déjà une rythmique saccadée à laquelle j'essaye de m'adapter. Pourtant plus facile à dire qu'à faire. Les mots ne claquent pas facilement dans l'air. Je me retrouve sur cette feuille en train de rédiger. On dirait le TFE, sauf que je ne suis pas devant le PC. À la base, j'étais partie faire de la musique. Vous la voyez, vous, la logique? Plus facile de souffler dans un saxo que de faire rimer des mots. Plus facile de faire vibrer un ré en blanche que de remédier à la page blanche. Le soupir, figure d'écriture qui permet aux musiciens de respirer, devient pour l'écrivain le moment de s'inquiéter. On expose nos expressions avec ces mots qui deviennent sons, on exprime un texte qui transparaît nos émotions, mais finalement, jouer d'un instrument, c'est aussi faire parler ses sentiments. Alors, slam et musique, un duo magique, musique et slam, un duo rempli de charme.